masak. Ada apa aja, Kak? Ada kuda. Iya, ada kuda poni. Ada apa lagi? Wah, ikan. Wah, Dalamnya ada pizza. Ini apa ya? Udah. Oh, ini? Ini donat, ini roti, ini roti, ini telur, ini sosis. Wow, banyak sekali ya teman-teman. Wow, kakak mau masak? Iya. Oke. Wah, kakak masak apa, Kak? Ikan. Wow. Wow. Ikannya cantik-cantik, teman-teman. Wah, Masya Allah ya. Ikan merah. Ada ikan biru, ada hijau, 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 hijau. Ayo mulai, kita masak kakak. Hijau. Ayo kita masak. Bumbunya apa aja, Kak? Bumbunya ini juga Ada piring. ini bumbu Oh, disiram ya? Pakai minyak? pakai minyak. Oh. Wow, kayaknya enak nih kakak. Kok Oh, Royco, boleh. iya. Wah, kakak pinter. Garam, gula. Pakai gula ya? Gula pasir. Ini sama Nih, pakai ini, Kak. Nah, pakai ini, Kak. ini gula pasir. Ini gula pasir ya kakak. Oke. Nah, menggoda. Wah, masakannya sangat menggoda, teman-teman. Nggak masuk. Wah, nggak masuk ya. Pakai sendok aja, Kak. Udah masuk. Awas gosong, Kak. Wow, enak sekali kayak ini. Jadi lapar aku. Wah, matang, Kak. Matang, Kak. Angkat, Kak. Matiin kompornya. Matang. Kasih piring. Simpan piring. Wah, hati-hati panas. Wah, ada sendoknya nggak? Ada. Coba mana? Wah, sini, Umi mau makan. Pakai nasi dulu. Oh, boleh, boleh, boleh. Wow, hati-hati, berat sekali magicomnya. Wow, ada nasinya. Huh? Wow. Itu lebih menggoda. Oh, menggoda. Sudah? Sudah, Kak? Sini, Umi mau makan. Ini. Wah, terima kasih kakak. Enak sekali teman-teman. Kakak pinter ya. Masya Allah. Aku mau nyinying. Bikinnya aku cucu. Kakak bikin apa? Dodot ya? Oh. Lihat dede bayi. Oh, dede bayinya nangis ya?
Kasian. Nih, ininya. Pinter kakak. Siapa namanya bayinya? Siapa ya? Oh, dede bayinya namanya Putri, teman-teman. Nih, kakaknya lagi bikin susu buat dede bayi. Wow, Masya Allah. Pakai air ya, Kak? Kocek-kocek. Nah, selesai. Coba kasih dede bayinya. Biar nggak nangis ya. Oh, udah. Wah, tumpah. Wah, bikin lagi teman-teman. Bikin lagi. Tumpah ya. Ya, tumpah. Wah, cepet dede bayinya nangis. Menonton ya dede bayi. Dan di sini ya dede bayi. Kakak bikin dulu ya. Wow. Pakai air, Kak. Sama Mami dibantu ya. Kocek-kocek sama kakak. Nah, kocek-kocek, Kak. Kocek. Ah, sumpah. Ayo, kasih dede bayinya ya, cepet. Nangis. Bismillahirrahmanirrahim. Dia tuh. Wah, dede bayinya seneng. Wah, habis. Wah, habis teman-teman dodotnya. Wah, kasih dodot empeng lagi ya. Terima kasih teman-teman udah ikut kakak apa? Masak buat Umi. Udah bikin apa buat dede bayinya? Susu. Oh, bikin susu teman-teman. Jangan lupa Like, comment, subscribe. Dadah. Assalamualaikum teman-teman.